Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura Ruáingga beggúnore añár torfóttu salam ar hás dile dua. Te añí ekkán message foóñsai, message san uçíbo de, channel nam óiye de Kingdom Arkan TV, toi bodda, añár bodda Abul Kasim boddar channel ottu uçíbo. Ibá asé message san beggúne fúniba buli acá gorómor. Zadi zedukkún decór bútore asó, baáre asó, decór íne to fúni no fare ó hotá. Ehón hóbor loi no fare de surot. Ar Bangladecór kemot asó, ar bidece bidece zedún Ruáingga bái bondú, maa baf ókkol asó, ínoré añár dilottú assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi añí hotá tuli di ar, añáttu zodi búl óile maf gorí diba. Yián añár hotá, yián bicí important hotá, important bicí zoruliya hotá. Kiyólla buli hoilé, yián añárar koumir hotá de hétolla, yián koum hótom karwai de hétolla. Yián beggúne fúniyóne amol goríba buli acá gorír. Dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, añára gorib gonda zinne asé, íne beggúne fúniyóne de asé, hotá yiánoré fúniyóne amol goríyóne hotá yiánoré átot rakí, dhemagot rakíyóne hósala goríba buli acá gorír. Toi añár hotá óilo de, yá, añárar koum de beggún fúrai félaiyé. Busidongor mazé házar házar, emmikka guli di, emmikka gorái, óttu dhan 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 guli cúddorí mari de félaiyé. Mori giyói, bana 100, 200 tor ínor hóbor fai de. Eintu házar házar manúic mari óile hóbor no fabán ói giyói. Ín 70 bosór, 80 bosór, yar age 80 bosór, 200 bosór, 500 bosór age lóti añáráre engori aiyér de ín. 70, 75 bosóror hotá íba no hoiyó tuáñra honódin. Yar age lóti, yar age cánti aiccíl hoóde yar no hoiyó. Yar age cánti táito añára decóttar hók añára faitam. Yar lóti añáráre zulum gorí aiccé de koum íne. Toi yá hotá hoó foredde honnán hoilé, añára Ruáingga beggín essú lok ói baade hotá hoó foredde honnán hoilé, hotá hoó foribó de, yá beggúnottu gorá foredde honnán, Mok bagi, Mok terrorist, Mok koum ínoré kafer ínolla. Ínolla gorá foredde honnán, ehón Argentinattu inquiry giya gua goríbo, military lai inquiry. Warin bair goríbo, sottóttu sottó ekkán warin bair goríbar asé. Toi ICJ ttu asé, hotá fésala goríbar asé. Toi 19 tarikor mazé, yagóiya, ar maicá hóbor hoóde yagóiya, ibáye de asé, yiánor hotáre batala gorí diyé de asé yá. 19 tarikot de asé, Mok koum íne de asé, ehón Mok ókkol de asé, bicí elómdar boni giyói, bicí bideci bideci duñri duñri hotá ókkol félar de asé. Ehón Amerikar White House foijjonto foóñiccé de kafer ókkol asé, Mok koum ín. Toi íne de asé 19 tarikka de asé dhouwari dibo, senda fra goribo de hoó gorer bicí, ítara Twitter ot lot faigiyé, ar nize kúde saiyóne ítara Twitter ókkolor mazé lekké de nize lot faiyí. Toi yián ekkán, añárar koumottú, añárar lidar ók, gongso ók, activist ók, añárar gorib gonda ók, tuangor ók, zenní nobo ók, beggíne ek abasor sáñte honnán gorá forer hoilé tuáñra benan dóri yián goró, tuáñra beggíne yián goró. ICJ mazé ók, Argentina ók, Turkit ó kes kúlibálla bicí program ókkol asé. Turkir giyán ó, giya soler, kes ola bicí rasta ókkol gorer. E ICJ de Argentiniar mazé, London ottú de asé, añárar Ruáingga giya activist ókkole, gongso ókkole de asé, London ottú de asé, giya gongso military ókkolore de asé, basi basi óne de asé, hone zulum gore, hone geze, hókum diyé añárar koumoré maribálla. Hínor list gorí dase foóila ammáttu case or mazé, case solodde thaim mazé saran tuille. Kiyólla? Hítararé dóribálla warning or, warning bair goríbálla. Toi éçe Mok koum inoré añárar koume búl ekkán, Rohingya koum ókkole bicí búl goijjé, bicí búl goijjé yián, bicí maha mini búl ói giyói yián. E koum, Mok koum inoré dase, tará sui no goré de yiántu bicí búl ói giyói. Hákikote añáttu búl, Rohingya beggúntu búl óiye hoilé añáttu búl ói giyói diya. Añáttu búl óiye en tarírai. Kiyólla hoilé case or mazé no bazi de yiánolla. Toi endilla case or mazé saran diyóre saran íba golaiye de héçe, saran íba láke goijjé giya ICJ r mazé. Toi endilla dase Argentina to case solede, case yián lamai aibar asé, bicí e bosóror bútore, e bosóror bútore dase case yián dase lamibo de héçe, giya ICJ r gán lamibo, Argentina r gán dase e bosóror bútore honó ekkán mamela ói ait fare. Yiánolla beggúne mili, beggún Rohingya gón soó, ze hoó elómdar ók, mastor ók, daktor ók, beggúne mili Mok koum inoré, ebbe dhoóñr dhoóñr ezzon duzon no. Anní su gón soó 20 50 zon foijjonto bicí boro boro gón soó ókkol asé tarattí. Tui me nainga, foila cúruttu dóra, e minga dóra beggúnoré. Tuáñra lesti goríyone Argentina t ók, ICJ t ók, tuáñra saran tuli baade, genocide goijjé de añárar koumoré, ine ehóno genocide gorér, koum házar házar mari féler, e hoiyóne beggúne saran goríyone tuli dewa foribó. Ar ekkán hotá, ICC mazé, military lla case kúlibálla, ehón bicí program ókkol goré. Toi yián ICJ r gán mazé directly, direct Mok ókkolore directly case, direct kúli faribálla, tuáñra yián mehénnot goró, yián mehénnot goillé decór bútore koum asé de ín basi faribó, basi faribó, basi faribó, 100%, 100%. Ekkán hotá, ar ekkán dase, Mok koum ine dase, añára Bangla dhakí de yián dase, Rohingya dhaki aibo de yián dase, 100%, 100%. Ítararé honó ekkán dak no foré de étolla, añárar koum honó ekkán dak no fela de étolla, ítara dase ki gorí faijje? Eddur tokkát foóñsi goi faijje, eddur añárar maa boinoré mari félai de. No buzó? Beggín bái bondú ókkol, ó bodda ókkol, yiánoré beggíne amol goijjó, beggíne dóri, beggíne sarang loi loi, buijjó né? Añárar lidar ókkolottu sarang asé. Hás gorí Suimong sáb hoór beggíne, tarar, Busi Dongor townor yaguwa, toi MP, toi ui Suimong sáb, toi íba táki de Nairikuar, íba de Nairikuar, Habi Daragar fua, íbar baf dase Daraga accíl, Busi Dongor. Toi íbar baf Daragar, ó to abar CID accíl íba, íba uggwá dhoóñr lidar, íba beci buzé. Toi íbar loiyóne beggíne bong gorí ki goró? Sarang, ki goró? Sarang goró, sarang gorí baade e Mok koum inoré ICJ mazé e kes goródde, goríbolla, e military lla kes edi ekkán goríbolla beggíne, program goijjín, bidecót asé de, bidecit tákkole, ín loidda mili, e Mok koum inoré héçe sarangot gólai diya foribó. Yián añár aros, añár request, kiyólla hoilé, añárar koum, eto aijja, aijja raitta, aijja raitta yó asé, Busi Dongor hospital asé, ki gorí diya, bom mari bade hótom gorí félaiye, tin zon mori giyé hoór, ére beci beci gáil óiye hoór. Ehón ére kol gorí óne asé, gawa gawa buzá zade, ekkán buzá zade, doccán buzá no za. Busi Dongor hospital mari diye, ehón félaiye. Mane tin zon moijjé, eddur fúinni de. Are ére gawa gawa na dar kessú no fúni, hári giyé fún. Toi yíanolla hoóidde, Mok koume pelai niba dase hótom ói zagói fán. Mok koume dóri, ossú dóri, kobza goijjé hoilé ére honíkkar raa nai de, ítara Bangali dhakar mazé ekkuare táki zaiboi. Toi mane engé dase ére ítara Twitter mazé beci kobi ókkol fori fori dahár din dase mani ókkol beci tuler. Toi ek lombor, e Mok koum inoré, félai faille añárar hók faiyum de yián 100%, 100%, tarár bekkúne, tarár bekkúne yián. Toi añí beggúnottú maf sai. Báiyain ókkol zedún asó, bái bondú ókkol zedún lekáfora gorí zano, zedúne or tokkat mazé uçí zano, hítararé añí aros gorír, ar bái bondú ókkol gura hára Bangladecót asó de híine, kemor rifuzi kemor talbar tolfe, beggúne awas tuló de ki, Mog koum ínoré kes kúlibálla, kes kúlibálla yián tuáñra Bangladecóttu dase ki goró, beggúne bon gorí baade habos tuló. Habos ekkán tulí, tuáñra zeçé foóñsa foré zagat baade foóñsai do kes kúlibálla. Beggúne yián goríba buli acá gorír. Beggúnottú añí maf sai, añáttu dóro hotá zodi golti tolti óile añáre maf gorí diyo. Añí eddúror mazé hotá céc gorír, añí bidai loir beggúnottú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.